Putna tapasada marohata suwaksoni nak pikirata tapuka ma perbingguata di manugot nyarion marede mahita siap buku ede nomor 550 sia ayat sada sahat rodi ayat tolu. Oh
Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi perbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Songononin na Tuhan Jehovah, yang go halak partigori mangula do binayan ni parsihohot na marhapursiaon, ala yang go dihalak parjahat, dangadong hasunangan. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martang yang mahita, ali Tuhan debata jala amanami, sayurupi mahami, asa unang madili hami ujuro hapugosot tuhami, jala asa unang magopo hubay kami silehol-lehom muna denggani, ujuro pasu-pasum tuhami, ramoti hami, asa unang marpos ni roha hami tu arta na dihasyanganon, lehod di hami haporsiaon, asa dohot hami parjabar di setianon niak na porsia diho, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tatangihom patik ni debata di minggu sadarion, na tersurat di patik patoluhon dohot lapatanna. Patik patoluhon, dang jadi dohonon goar ni debata, yang go soture dalanna. Ai hona uhumna dosogot akka na marsineang di goarna. Dia do lapatan ni odo. Ikon dihabiari rohatta debata, jala ikon holong rohatta di ibana. Asa unang hita olo mamurai, manang manolon-nolon, manang marujar-rujaran naroa, manang mangasi marhite guarni debata, ai dinatar sosak, dohot tangiang, dohot puji-pujian do si dohonon guarni debata, ido sahatna, atong rap mangidogogo mahita, siat Tuhan debata, lau mangulahon na hobartu patik nai. Ali Tuhan debata, sai pargogoy mahami, mangulahon na hombartu pati ni. Amen. Aku
Tatopoti madosata martangiang mahita. Ale Tuhan debata pergogo na suhatu dosan, para siroha na sumurung, amani Tuhan Yesus Kristus si Pangulo hami. Hami halak pardosa na dangolon, ro tujolo ni habangsa habadiaumi, manopoti jala mangagukod dosa nami. Masay jot warsahi hami ho marhite-hite, pikiran, dohot hata, dohot pambahinan nami narwai. Dang kuhaolongi hami ho siyan nasa rohanami, dohot nasa ate-ate nami, dohot nasa toldi nami, dohot nasa gogo nami, nang dongan nami pe, dang doso diri nami hubay kami. Dibaheni tamado rimasammu jala uhumonmu hami tuhamatean saleleng nileleng nai. Alai namar porus mahami nuaing tu asin nirham nagudangi, mangido siyan nasa rohanami, hasesani dosa nami saluhutna. Sayurupi mahami paubahon rohanami, alani Tuhan Yesus Kristus, anak hakolongan di roham, si Pangulu hami, dohot alani guarmu nabadiai, ale Tuhan, saya si maroham dihami, halak nadangolon. Amin. Baga-baga ni debata taringot hasisan ni dosa. Molo tungadong manangisi na mardosa, adong do pangodiata diamai, ima Tuhan Yesus Kristus natigor rohai, jalai bana do perdengganan taringot tu dosata, alai dada holan taringot tu dosata, dohok do taringot tu dosa ni saluhut portibion, hasangapon madi debata na digijang. Amin. Tunggu
tatangihon mahatani debata songon turput ni epistel di hari Minggon imana tersurat di 2 Korintus bid 24 mamuka ayat 10 tolu sahat rodi 2 Korintus 5 ayat sada tajahama marsikap sorin songonoma hatani tu hatta alai tong doto di hapor siauni di bagasa kami hobar tu natar surati napor sea doau umbahen na huhatahon hami pe napor sea do umbahen na dohot hami makatahon alai saluhut nai alani hamudo asa asini rohai nalam tugadana dibahin natorop makorhon hamolation nasumurung bahen hasangapon ni debata ai hapur suhon nami namartiki jalanane yang parsuanani ido patupahod dihami hasangapon nasumurung nalumobi hamuliaon na saleleng ni lelengna ayoddo huboto hami dinatanggal bagas-bagas parlapian-lapian nami nasiat tanoon adong madihami inganan nasiat debata bagas nasopinauli ni tangan namian saleleng ni lelengna di banua gijangi ido sahatna mertua doakan atu mangihon hatani debata jala nau peopsa amen.
taha tidak ko mahapor siyaw tay, songon na hina tidak ko ni dongata sa hapor siyaon, disadok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo na suhatu dosan, natumo palangit doho tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak di debata Jehovah na sasadai, imana tinubuhon di si Maria, nagabe-gabian santo di porbadia, andorang sohabubuan. Ido tuhata, natumaon na bernit, di panguman di silatus, na mate terpajal do ibana di hau pinor silang, na tua tubanua toru dung ditanom, na mulak mangolu di hari patoluhon, na manaik tu surgo, lau hundul tu siamu di debata Jehovah, amanai pargogo na suatu dosani, di sima ibana, pai mamulak sogo tu tanon, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsea di porbadia, jala adong sada huria na badia, huria hato panialak Kristen akka na badia, dohot dihasesan di dosa, dohot dihatai na mandok, mulak mangulu do sogot daging ni halak naung mate, dohot dihanguluan na sora sudah.
Tikting di Minggu Paduahon Dung Trinitatis sia Juni 2024. Perjulu Goarni Minggu. Goarni Mingguta sadarion ima Minggu Paduahon Dung Trinitatis. Do tema di pargogi Jahoba do naposona. Paduahon dak dana nasorang. Nah di hari Jumat 31 Mei 2024 di basa-basahot tuhata dak dana bawa di keluarga ni amata Yustino Simanjutak molotar surat di warta cetak Yustino Simanjutak inatai Basaria Oktaviani Boru Sinaga alamat Jalan Dedet RT 4 RW 2 Beji Timur NIR 2050 Walu Wik Kapernaum Hipas do dak danaki nang natorasna. Tolu nanaing merbagas tikting paduahon. Naing majalu pasu-pasu parbogason ma Daniel Din Ralph Dennis Steve Simanjutak. Anak niamata doktorandus monang Simanjutak nahinan tubuni inata Erika MJ Borus Sagala. Ruas ni HKBP Depok Sada. Nasian Wik Judea, Dohot Orwana, Sintaria Astriani Boru Manalu, Boru Niamata Nasron Manalu, Tubuni Inata, Rolika Boru Sidauruk, Ruas ni HKBP Bandar Jaya, Resort Bandar Jaya, Pamasu-masuon di hari Sabtu 5 Juni 2024 di HKBP Bandar Jaya. Opat Ruas Nataba. Mamuka sadarion Minggu sia Juni 2024 gabe ruas ni HKBP Depok Sada ima keluarga ni amata Insinyur Sudirman Simarmata inatai Esther Bertauli Boru Manalu Rap Dohot 2 Ianakon Inganan Nasida Townhouse Margonda Jalan Kamboja A nomor Sada Depok Lama NIR 2060 tolu Wik Epesus Nasida Rosian HKBP Menteng Resort Menteng. 5 Ruas Napida Mamuka sadarion Minggu sia Juni 2024 Pida Huriama Sian HKBP Depok Sada ima keluarga ni amata Wanjen Barita Tua Sitomorang Inata Marta Boru Pakpahan Rapdo Sada Ianakon, NIR Sada Tolu Walu 5, Nasian Wik Kapernaum, Nasida Pidahuria Tu HKBP, Persiapan Resort Pondok Ungu Permai, tersurat di warta cetak HKBP Srengseng Sawah. Onom Padidion Nabadia, di hari Minggu sia Juni 2024, Dung Sipul Jamita, Patupaon ni Huriatado Padidion Nabadia, tu tolu halak ianakon ni huriata. Pitu parmingguon kebaktian kebangunan iman manang KKI. Di hari sadarion Minggu sia Juni 2024 di parmingguan Botari masuk pukul 10 pitu wip huriataro nagabe inganan ni KKI teruna tangguh manang kebaktian kebangunan iman remaja pemuda wilayah Depok Cinere Dohot na Humaliang. Soso-soso tunatoras manang keluarga asa makhehei akayanakon bajar-bajar manang naposo bulung madohoti parminggoni huhut mamahe pahean nabotar dohot nabirong huhut mabuan ulos batak tunaposo buru-buru ulos sadum naposo bawa ulos ragi hotang. Walu ulos hatuawan 70 tahun. Di hari Minggu 27 Juni 2024 di parmingguan Arian pukul 10 pasahaton ni huriata do ulos hatuawan 70 tahun tu ruas ni huriata naunggonop marumur 70 tahun. Pasiahon pelantikan panitia pesta gotilon HKBP Depok Sada tahun 2024. Di hari sadarion Minggu sia Juni 2024 di parmingguan Arian pukul 10 Dung Sipul Padidion Nabadia
patu paon ni huriata do pelantikan panitia pesta gotilon HKBP Depok Sada tahun 2024. Dung sipul permingguon diuduti dohot rapot pamuhai ni panitia maringanan di konsistori lantai 2. 10 tikting nasos jinahaon dohot barita parhepengon tajahama di warta jemaat elektronik na pinarade ni huria marhite WA wik partang yang tabe. Soni ma tikting masa di huriata di bagasan mingguon. Sai di pasu-pasu tuhat tamai tau sangap di goarna. So
martagia kita. Damai ni batana sumurung sian saluhut na roha, ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Shalom. Horas marihita. Molo di warta ini bayan asing do warnami kasih tongna kami padita juaksa si mangunsong nahwalap buru manurung dihami opak dadanak dua bawa dua buru bawa na duai ngasohot alai burwi pe bawa kira do pehami ate biharo kan dosian kuliah tahun na cocok lasroh hanabi ate aku lawakan hido apalagi akka duli-duli nang batua ala nama orloi partadang jadi bedodon stadado tamya sida hawa kadang sa persiaon dan udah salah dah tahun ini dong udah tahun salah bu cara dohabi perjabita kami pendeta dong pensiun tahun 2010 lalu pensiun sian HKBP Kebayoran Baru alai tinggal mahami nawaeng di Bekasi. Horas marihita. Nagabe trupuk jamita di hita di bagasan minggu sedarion imasian sada Samuel walu ayat 4 rodi 10 sada songonoma hatana alani i marluhut masaluhu takka situan Israel manopot Samuel turama akarnya nasiya matu ibana idama nunga sare matua angkoho jala akanakmu tangan dihutun tasida akadalammu ope pape madihami sadaraja asaibana manguhupami suwak songon saluhut bangso parbegu alai sogor di rohani si Samuel do hata naidok nasidai sailehon dihami sadara raja sada asaibana manguhupami jadi martangiang masih Samuel tu Jehovah dugi ina Jehovah ma tu si Samuel tangihon mas suara ni bangsoi di salahut idok nasida itu au aidada ho au do nabi olok nasida di si asa urang beau raja nasida semua tu salahut bahanan akka nabi nasida olat ni hari uzuau manogi hona sida ruwar sian Misir rasirasa sadarion ai sai tadi kon nasidau asa mangolo yakka di mata sileban suksong ini bahan nasida nang tuho ope tangihon ma suara nasidai asal tekas tidak kokon nasid tidak kon jala di paseng otokotu nasida uhum ni raja manggugum nasida sogut dugi di batalo Samuel masudi hata di Jehovah tu bangsoi akka namangido raja siat ibada jala ma odo uhum singot tu raja nagumo pamu sogut
buaton na do akka anak muna jala bahanon na mangiring-iring kuretana do hodana asa marlojong na sila di julo ni kuretana ido sahakna amuna kadongan sa persyaon memang melodok matua permurah nama ada kon ngamatua ho mereka timah ho ima dialami si Samuel jala hamak kana doa sa persyaon dangan dong na tua-tua nama kalau mohon anak kon narang denggan tanga dong sudiro makalo mohon boha asa denggan anak kon nai ilo kondokan ini perhulihan HP pergadongan ini persaulian HP hamagoan si Samuel patuculo anak konra gabe panguhum alai pangalahona taktikos jala na baru pe negara tahun tatanegoti ima istilah politik dinasti baru pe kasi tongnan yan nakapala sa ngoni si Samuel alai boha sa boy bagsui tenggan orang tujuan na yang kat iba nama anak nai dua asadong laho patu begehon hata di bata alai pangalahona tadi dosian si Samuel kamata hepengod do anak na duon korupsi dibaik gudang dalan asadapot na hepeng odo dibaik gabe suko marohani bangsoi marida anak nai hamba kadang sa persyaon Samuel mendahulukan tindakan pengalihan kekuasaan dengan mengangkat anak menjadi hakim mungkin diberek si Samuel asa nangadong be pemimpin dinasti dia kama tua utahe bae majo asarong manguluh kalahon darohana dalai bangso sudi tebege nakin mereka kepingin bahwa bangsa Israel jangan lagi diperintah Tuhan bersama dengan kerajaan lainnya. Order dipagido. Asa dosa bi utak karasigi ninda. Omal tabere ka makadonga sa persyaon terpuk tahun. Jala maluhu ma situa di bagsoi. Ro si Samuel asa dipanggil ko tunasida lahir pa ni habi sada raja makin tabagi dia limaing nunga sari matuang goho jala akarakmu tar dihuti tunasida ho pape ma di hami sada raja keinginan bagus alai dasar taktikos hasitong na puasa korwa nang di ihuto di mana padong na sidai adong di balik di nasidia na yang meninggal honde bata nang be persea tu di bata nungga di bereng de batai beda ko na kinison nungga be ihuto kalahina sarilingon semulai haruar siap bisir nak kaya tikos parohaw ni bagson jadi alani hamak kadong sa bersyaon ido na tabere tulpuk sa di deba sa sitong na orang tua itu sebaiknya mengajari gelengga holani nakin dia kamatai langadong asa mengajari gelengga
Tanga dong. Bohado asa dengan anak kon. Bohasa dengan berjuang anak kon. Dibayar do upayana. Nakpe. Upayana isi pata maralo turohani anak konna. Kita menginginkan anak kita bagus. Baik. Tangan dok kita sama kalau mohon anak konna. Mula honan jahat. Tangan dogi. Alai sudah menginginkan anak konna dengan patuduhon lomone rohani di bata. Alai so Samuel kabe biaya mana ma tarik tu geleng nai. Ima si Joel dohot si Abia. Ondo kari anak ngai. Nama gulahon diangkat jadi hakim paguhum alai mata hebengon di mana. Mata hebengon. Jadi alani ijauhon suara di terpukon tu hirsanu perjuno. Ingatlah firman Tuhan. Molo roa ngelektai takola kita badilai. Molo sodenggan ngelektai takola kita badilai. Orang lain juga menilai bahwa mereka turut menilai ketidakbaikan anak kita. Jala molo denggapi tongdo kurang menilai nadenggan do anak kon di keluargaan. Na burju do ninda do. Jadi alani do sada hal 40 tahun paingotok kita do asaboi ni asude hita rapatuduhon lomoni rohani debata. Haba kadoga sabur siaon sogo di rohani si Samuel do pagi dua di kasih tuai. Bahasa horoa ala dang lomoro rohani si Samuel dan debata kami raja Rasida. Dan debata. Alai bangsoi menginginkan margati manian. Kemudian debata raja Nabi. Langsung ma syekh kami. Langsung ma. Ono kaidan na. Gabe imani pagido. Alai si Samuel daun. Martangyang do ibana asa boy sudi dengan pada di bangsori. Saya lehon pada hamis sada raja. Asados sabi dohut halakan. Asados sabi. Urak saya debatabi raja nabi. Dan jolo mama mengarajai kami. Keinginan demikian ada. Jadi mereka tertarik akan kerajaan dunia ini. Jangan rasa ada hal. Nuga gumodang hitao noeng akajolma lebih tertarik dengan masalah dunia ini kepada Tuhan. Lebih tertarik masa sekular. Orang benian saya huria. Ada kau masih patah ya kapesta kan? Bahasa pola sekon ende rohani bae be, ende rohani bae dinda. Orang baik ende rohani be, ende rohana ma inda. Lepatanda bukan lagi nyanyian rohani. Edeta inda. Oba doa kamakadongan nunggal lebih tertarik kita masalah-masalah dunia ini. Walaupun kita ini di dunia ini. HP di pagidohon debatado astok kita prosea tibada. Amuna kadongan pojok dorohani Samuel abigi pangiduan di bangsoi. Pojok. Alai dako debatado tu ibadah. Takko tidulak dari si. Audo asa unang aube raja di nasida. Asa tok nasida mangulahon lobo-lobona. Maka makadongan tabereng ma turpuk taon. Asa tok ma debata tabaen habit toran di golutta. Tok ma debata tabaen gabe manguluho kita manang BHP golutaon. Manang BHP naing manian tabaen debatai gabe
debata na tutu di golutta. Tauji majo sautik jolo mereng golutta nang lewat. Bohado hita di tonga-tonga ni perngolua sigano pari. Tok-tok dope hita patu pahon hajono hotta tu debata anggodi de pokorra astoro habigi ala ganup keluarga patu pahon pertangyangan do di bagas dabi. Asa di bagas pertangyangan ini pengotong golutta doi. Ngolutta na tok-tong debata mengaramoti kita. Mengaramoti kita. Nakpe di tengah-tengah ni ngolutta di kita jujut angulahon dang lomoni rohani debata. Alai tengok mah biar bagaimana sekalipun hadokon anggo na taulah di serohat tadui. Unang dok di ngolum tak serohak we. Serohat tersudai manang BHP. So dia peho di ngolumon tok tonggo haruar sir bagas roham nani udabi. Unang dokon tak serohak we. Sedia do sa pinggol. Ya. Jangan katakan bukan dari hati saya, bukan. Seluruhnya keluar dari hati kita. Alaidak sipatai dak taingot tatolokoni. Jadi alani do hita di ngeluton ikut do panat. Manat. Bolo daeng makatahon si hatahon otot. Hatahom mahatam do sitong jalas yan roham na bagas. Maka makadongan alanido si Samuel ison sosod do di juloda akab masalahi. Sosod. Alai bara sadahal. Lagi pikirnya sendiri. Dia berlari kepada Tuhan. Dia berdoa. Martangi yang beribadah tu debata. Lau pamotohon sakap di roha di bang sodeng. Lagi pakai keputusan dah. Alai dia lari kepada Tuhan, meminta keputusan dari Tuhan. Ido alana di lokoti bana dakoti nulak ni audo. Jadi hamba kadang saya bersiaon di tengah-tengah ni ngolut si kado pare taigok ma. Bolu adok pa persoalan di golum roho tu Yesus. Ido detayete roho tu Yesus hodaloja nama hewi. Roho. Unak kulat dirim. Unak pasab buho walako laho mengulahu ni. Ikutkan Tuhan. Libatkan Tuhan dalam segala hal. Wang hawa kadang sabur siaon. Naing do hite di paingot tu pohosada martagian. Di paingot tu do martagian. Songon si Samuel. Dung di begaibana. Ada depan di bangsonai. Jala di Pangidohon, ada raja. Marpanu kutu debata do ibadah. Marpanu kutu debata. Dan mangulahon lo monasab diri. Alai debata do persikatung. Jangan memaksakan keinginan. Kalau golutus sada, jangan memaksakan keinginan. Tapi lakukan keinginan Tuhan dalam hidup. Asaboy hita rapatu pahon lomoni rohani di mata. Mereka makadong sa bersyawan. Ala lima. Bagasan minggu sedarion. Pengoton tuhin sudi. Asa roh hita tu Yesus. Pangulahon lomoni rohana. Roh hita. Patupo malomoni rohana. Pertanyaan ko. Bolo ada pojok di bagasan ngolum. Roho tu Yesus. Martangiak ko. Buang geleng mi. Kuranggo digoluton weng problema masing-masing. Danga dong jolma naswa dong problema na. Danga dong. Alai sudiro jolma punya problema masing-masing.
bolos neng tak baik kau sudah. Danga dong jolma naswa dong problema di goluna. Molo neng danga dong problema di golum. Mangulu maho ikuburari ibagasan. Hanya orang meninggal yang tidak punya problema. Kalau masih hidup pasti ada problemanya. Romo tu Yesus. Ulah apa lawan rohana. Doktor maho martangiang tibana. Asa ibana patuduhon dia do si udah honota. Taatilah Tuhan sebagai pemimpin hidupmu. Ulah apa lawan rohana di mata. Jalan Tuhan itu akan membiarkan kita berjalan bersama dengan Dia. Kalau wasbah ngolum terap di mana? Wah kamu kadongan debata paluas si Samuel laho memilih raja. Jadi ada Raja Saul dipilih ibadah. Raja Saul jala ibadah do amiahi Raja Saul dipilih Raja Saul jala toktong do dipanggilhon asa buinian rajaon mangulahon lomoni rohani di bata atau kamakadong asa mursiaon Roma hita tibana jala mari jadilah hamba Tuhan yang setia. Jadilah hamba Tuhan setia. Patu papai yung kasang ulum. So naka siguto di bana hita. Udah kolakata hita paihut di bana. Udah kolakata. Ilok kodo buku tahun. Ihuton bau dengan Tuhan Yesus. Lapatan na pijaklah pijakanku. Kalau Yesus mendekor tu kita, ihutan mau pijaklah pijakanku. Bukan sima degi, ihutan dau. Odo. Jadi kita makadongan dia ingat do. Asa suri ngoluton patuduhon lomoni rohani di mata. Lasra korakit ubige berita di berjatah yang dilantik ba panitia pembangunan gereja. Sabui lam dengka kerja tahun. Jala biaya nape bui rap sudi saurdut. Dan saya dah korban sudah kena nasing. Mari kita mencoba bersama-sama. Saurdut sudi. Sadia terlopo paen. Ordo naik. Yang dilantik mantu panitia pembangunan di kerja tahun. Sabui dengkan. Anggapalah foto 3 tahun rencana di kerja tahun dibangun. Nah jelas pasti lebih bagus dari sini. Apa tujuan yang uluta? Jala ini dong uluta, golu di Zolba. Jangan dong golu di Zolba. Nah sebab kalau mau nadu bengkan. Nadu bengkan itu si gutorota dari si horota. Asal sudi rap marlas di roha. Adon terdiri do yang akan dihuriata. Adidion berarti mati bersama dengan Kristus, bangkit bersama dengan Kristus. Jadi terdiri nungga mati rabdut Kristus, jala hehe di bagasan Kristus. Ini adidion abadia. Bersama dengan Tuhan dia sudah meninggal dan bangkit bersama dengan Tuhan. Untuk itu orang tua juga harus melakukan demikian dalam kehidupannya. Asabui saluhut golutaun rapatu pahon lomoni rohani di bata atau kamu kadang sabur siaon. Gogo di bata mah kita jala tarida mah di goluta si kadopare nang tajalo Yesus di sude goluta. Pangulahon dia do lomoni rohani di bata si udah honota. Jala tok kita boy mangido tu debata nanggudak pe tantangan yang udah tahun tabayma debata hapuru salta aben bertanyang mahita ali Tuhan debata manami hodo Tuhan nabi
jala hodo di bata nabi. Gudang do Tuhan, uhilala habe di tengah-tengah yang ngolu siga do pari, akan amasa nasubui huat tu si habe. Ale posturo hanami diho, na toktong do Tuhan, olo madongani habe. Toktong do Tuhan, olo mangurupi habe. Iya Tuhan, mangidu mahame tuho. Saya urupi mahabi toktong di holu sikado pari. Dalam padao ma nasaka nasolomo ni roham lohoron nabi. Toktong maho mian di bagasan ulu nabi. Ale Tuhan debata manami wakabila Tuhan ruas di huriam HKBP Depokon. Asa hotu hatok-tok madongan sudi ngulu na sidabe. Sian na menek sahat tu nama tua. Tok-tok mahotu hamanogu-nogu sudi ngulu nabi. Mengarajai hami. Jela pengotok kami. Istalahut pergulun nabi be. Sai tok-tok mahotuhan. Mian. Ketong-tongan di keluarga nabi. Mengajari habe laho mangulahon akalo mo ni roham. Patau mahami Tuhan. Homa toktong dongan nabi. Telah homa toktong na mangarajai habe. Buat kami tu ho sudah kaya nakon nabi. Asa ho Tuhan nama dongan nasi nabi. Terlebih akaya nakon nabi Tuhan atongon luang dope. Ibagas anak ujian, dohot anak ujian. Para bisuk itu ada kaya nakon nabi. Asa para bisuk nasida, jala boy berhasil dohot dengan di sudi akka persikolana. Saya tunggu-tunggu Tuhan akaya nakon nabi, opara nabi. Gabe halonguan di roham. Homa Tuhan amat donga di sudi ruas di huriam. Lehon hamalumon tu akan merastahit. Pasu-pasu Tuhan akau pada pinangan nasida. Boy Tuhan merhamalumon. Ale Tuhan, buat kami Tuhan nang akaros di huriam, nangulan sia. Saya dong anima ajar-ajari para bisuhi. Asa para bisuk Tuhan akalan sia. Mengajari puparanna angulahon lo moni roham. Tok-tok mahomat dongan kalan sia. Isudi ngoluna. Tok-tok Tuhan dongan amu. Lehonomu hahi pasot. Sodang ni roha. Sodang ni pikiran. Jala dausian kepikunan. Tok-tok dongan Tuhan sudi rosi di huriabi. Terlebih kadang ulah sia. Asa sodang rohana tok-tok. Anogu-nogu sudiaka peparanta. Satu homa hami Tuhan sadarion. Tok-tok dongani hami. Sudi panitia Tuhan. Nalanti konda Tuhan sadarion. Pada tihe bangunan. Para bisu kita sini bersada-sada. Jala dongani. Mangulahon akkelamoni roham. Saya tunggu-tunggu Tuhan nasida. Disudi golusi kado pari. Pasu-pasu akaulaon na. Jela lehon las di roha. Soalnya musia Tuhan nang akarus inakon di huriam. Ruas di huriam na boleh nak kona terdiri sedarion. Tuhan pasangaton nabi. Asa ho mangajari kana toras. Menugu-nugu anak kona. Kabar tulah mone roham. Dalam ragogo na sila Tuhan tutong si hutoko. Atong posrohan namin di ko. Nadong anamo hame Tuhan. Isalahut gulo namin. Sa dariyon, manang tudi haya makalaka. Sa idong ani mahami. Daw siya nasa parmaran. Pangikon mahami ali Tuhan. Jaluluy Panginoon namin di bagasan
Kristus Yesus Tuhan kami. Amin. Rende Maita. Saya pegang tangan di Tuhan.
Kita nyanyikan ayat yang kedua. Basuh kami, oh Tuhan, sayu sehonda memi, sayang lehon tangan mi Tuhan, lehon Tuhan logomi, seperti Dia dan Maha Tuhan, sinar Tuhan ikona, barogona, raponuria, patu paona dengga. Basuh kami, oh Tuhan, sayu sehonda memi, sayang lehon tangan mi Tuhan, lehon Tuhan kogomi. Ruas ni huriata ngani hawalongan di bagasan Yesus. Saha maita tulau tanah bangihun ima padidion nabadi atau kada dana alani maret de maita. Oh Jesus, martangiak mahita. Ali amanami na di Banua Gijang. Narodo hami tujulom mabuana kadat danakong. Saya si maroham. Jalo manasida gabi anakom. Pasupan sujala pargugoi manasida. Mangyahi hanguluas sugut. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Amin. Atong dihamu akadongan nama buat danak sididionon. Tangi ho kamu mahatani Tuhan Yesus. Lau mahamu tulian portibion nin nama dok akasisianna. Pode hamu masaluhut bangso. Didi hamu manasida. Tubagasan guarni rebata ama. Dohot anak. Dohot todi parbadia. Saya jari hamu manasida mangaraduti saluhut nahotonahoni Tuhan. Jala ingot ma. Saya dong anak kudo hamu ganupari. Rasi rasa roh ajal nihas yang anon. Manangise na porsea duhut ni didi, dapotan hanguluan. Alay na so porsea, hona uhum sugut. Tangi ho kamu ma duhut hata na tersurat di surat isi Markus. Adong ma akan na mabuat danak tu Tuhan Yesus asa di jama. Alay dipisang hakasisian nama buani. Jadi dung dida Tuhan Yesus si, sogoma rohana, di dokma. Losamu maka danak iro tuau. Unang orai hamu nasida, ay dia kasih songonido harajaon ni debata. Natutudo na hudokot tu hamu, manang isepe, anggo sosongo danak ibana majalo harajaon ni debata, dang bongot ibana tu si, dungi di haol maka danaki, dia pehom batangan na tu nasida, masu nasida, ido anggo sahatna, nuaik pe, hati dako kamu majulu hata hapur siautai au kursia surgu.
nuaing alusi hamu mahata na husukutonon. Na parjulu di pangido hamu naing didion akadak danakon tubagasan ni nahina porsia. Napadalahon BH naulu do hamu mamudaya na komunaon asa diboto jala dihutun na sida hatani di bata naulu do hamu marsulu na sida tu gereja dohot tu perguruan ni hurian protestan asa gabi ruas na mangulu na sida di Tuhan Yesus Kristus alus na naulu do hami atong tapasahap manasida tu debata marhite-hite padidion na badiyeh udul mahamu. Ale Joanna Fai Galilea Sidabutar udidi maho tu bagasan guari bata ama do guari anak na Tuhan Yesus Kristus do guarni ton di perbadia amin. Saya diramoti Tuhan de bata maho di habo mo tu bagasan harajaon di bataro di saliling ililigna amin. Ali Hezekiel Maruli Marbon udidi maho tu bagasan guar bata ama do tu bagasan guar anak na Tuhan Yesus Kristus do tu bagasan guar ni tol di parbadia amin. Saya diramoti Tuhan de bata maho di habo mo tu bagasa karajaon ni de bata ro di saliling ililingna amin. Ale Aurora Glensia Ende udidi maho tu bagasan guarde bata ama dari bawah do tu bagasan guarde anak na Tuhan Yesus Kristus do tu bagasan guarde tol di perbadia amin. Saya diramoti Tuhan de bata maho di habob mo tu harajaon di bata ro di saliling ililing na amin. Marede kita. Lagu terdini. Lagu. Yang nomor yang berikut. Wartanya. Stai somma sogora. Nomornya nggak ada. Asli. Ya, 148. Ayat 2 saja. Ayat 2, 148 ayat 2. 148. Yang tadi. Kita nyanyikan ayat 2. 148. 148.
di Tuhan Yesus Kristus Tuhan nam. Nungau pasahat tami akada dana kotuho. Jala di jakokona sida gabi anakomu marhiti-hiti padidion na badie. Asa masuk tuhurian ala Kristen na sida di tanoon. Jala gabi panean di hanguluan na saliling nidiling na. Asima rohamdu yakana toras tidak danakon. Saya pargugui jala ajari manasida. Manugu-nugu danakotuho. Asarap nasida taruli diaka arta ni harajaomu. Di bagasan Yesus Kristus Tuhan siokopami. Amin. Luas ni Tuhan ta sahab maita sonari tu acara pelantikan panitia tibayan bisi ditiki mangede honayat sada rotu julwa ka panitia alai ta paugama otik ditiki di jahahon akaguarna di surat keputusan ini disima rosu dia ka panitia pesta gotilon tujolo marede mahita kubigi Yesus maju bitola soplal. Sadarion, pauja humma malang lantihon, panitia pesta gotilon tahun 2024, dohot panitia pesta puncak tahun Okumene inklusif HKBP Depok Sada tahun 2024, domutusi tabigema di jahahon surat haputusan pengangkatan nasida nazinahahon ni sekretaris Kuriata. Surat keputusan dan ketetapan nomor 188 garis miring 02.06 garis miring 28.04.01 garis miring angka Romawi 6 garis miring 2024 tentang susunan panitia pesta gotilon dan pesta puncak tahun Oikumene inklusif HKBP Depok 1 tahun 2024. Pendeta HKBP Resort Depok yang berkedudukan di Depok menimbang dan seterusnya, mengingat dan seterusnya, memperhatikan dan seterusnya, memutuskan, menetapkan nama-nama susunan panitia pesta gotilon dan pesta puncak tahun Oikumene inklusif HKBP Depok 1 tahun 2024 seperti tercantum pada lampiran surat keputusan ini dengan ketentuan tugas sebagai berikut. 1. Melaksanakan tugas pelayanan sesuai dengan aturan dan peraturan HKBP tahun 2002. 2. Melaksanakan kegiatan pesta gotilon dan tahun Oikumene inklusif HKBP Depok 1 untuk pengumpulan dana menopang pelayanan huria tahun 2024. 3. Hasil bersih pesta sebesar 40% untuk pelayanan huria dan 60% untuk dana pembangunan gereja HKBP Depok 1. 4.
melakukan koordinasi dengan seluruh perhalado, panitia pembangunan dan pengurus kelompok pelayanan demi suksesnya kegiatan tersebut. 5. Bertanggung jawab kepada pimpinan jemaat. 6. Surat keputusan ini berlaku sejak ditetapkannya pada hari ini, Minggu 9 Juni 2024, sampai dengan selesainya rangkaian pelaksanaan pesta pada bulan Oktober 2024. Demikian surat keputusan ini dibuat bila mana ternyata di kemudian hari ada terdapat kekeliruan di dalam surat keputusan ini, maka akan ditinjau kembali dan diperbaiki sebagaimana mestinya. Ditetapkan di Depok pada hari ini, Minggu 9 Juni 2024, Pendeta HKBP Resort Depok, Pendeta Jackson Sirait, STH ditandatangani. Lampiran Surat Keputusan nomor 188 /2 /06 /04.01 angka Romawi 6 /2024 tentang susunan panitia Pesta Gotilon 2024 dan Pesta Puncak Tahun Okumene Inklusif HKBP Depok 1 tahun 2024. Nama-nama susunan panitia Pesta Gotilon dan Pesta Puncak Tahun Okumene Inklusif HKBP Depok 1 tahun 2024. Penanggung jawab Pendeta Jackson Sirait STH. Penasehat 1. Insinyur Saibun Sinaga. 2. Situa Dr. Tom EM Napitupulu. 3. Situa Marojahan Pangaribuan. 4. Situa Dr. Andus Pardamaian Hutayan. 5. Situa Effendi Siburian. 6. Situa Ronald T. Purba. 7. Situa Jono P. Siregar. 8. Situa WM Sitorus. 9. Situa Sudiaman Nanggulan. 10. Halbert Manalu. 11. Situa Parlingguman Sinurat. Panitia Pelaksana. Ketua Situa Sanggam Simorakir. Sekretaris Situa Richard Sitorus. Bendahara 1 Situa Arifin Sidauruk. Bendahara 2 Situa Franky Samosir. Bidang Dana Koordinator Hotman Bakara. Anggota Hisar Sirurat dibantu oleh seluruh koordinator WIK Pertangyangan. Bidang acara Koordinator Situa Bernard Sihombing. Anggota Situa LM Sitorus. Bidang perlengkapan Koordinator Situa Bitler Lumban Gaul. Anggota Ambo Rumah Horbo. Bidang konsumsi Koordinator Nyonya Situa Hisar Sirait Vera Boru Simanjuntak. Anggota Nyonya Situa F. Tambunan Elsa Boru Siahaan. Bidang publikasi dan dokumentasi Koordinator Herwin Gultom. Anggota Daniel Manurung beserta seluruh tim multimedia HKBP Depok 1. Ditetapkan di Depok pada hari Minggu tanggal 9 Juni 2024 Pendeta HKBP Resort Depok, Pendeta Jackson Sirait STH. Hamuna Kadongan, Panitia Pesta Gotilot tahun 2024, Doho Pesta Puncak Tahun Okumene Inklusif HKBP Depok Sada tahun 2024. Nunga dibigi hamun surat haputusan taringotu pengangkatan Doho ulau sirado tamuna di kuriatta. Sialani i, dia dopan itu hatta, doho ruas na pengudison, nama nukum mau nuaing di hamu na parjulo. Naradi do hamu paujahon, manang lantihon, gabi panitia Pesta Gotilot tahun 2024, doho Pesta Puncak tahun Okumene Inklusif HKBP Depok Sada tahun 2024, napaduahon, naradi do rohamuna mangaraduti na saulaun na pinasahat ni huriatta tu hamu,
Soalnya diaturan doh peraturan ni huriang Kristen Batak Protestan na patuluhan. Molo na uksadaro hamuna manguloy sa luhut nay takasma alusi hamu. Atong di hamuna kadlongan na pinilit ni Tuhan Tamarhumas ngabi panitia Pesta Gotilo 2024 dohot pesta puncak tahun Okumene Inklusif HKBP Depok Sada tahun 2024 on di bagasan kuarni bata ama dohot kuarni anak na Tuhan Yesus Kristus dohot kuarni todi perbadia hupabaki mahamu marhubas mangaraduti na saulaw na pinasahat ni Tuhan tatuhamu say di patau jala di pargugoy Tuhan tamahamu mangaraduti na saulaw na pinasahat Tuhamu sadarion asa marsangap debata jala taruli pasu-pasu sadok ruas ni Tuhatta amin martangiang mahita ali Tuhan debata Jahuba amanami nausobahami ibagasang guaranakmu Yesus Kristus Raja jala ulu ni huriyay mauliate di sobahor rohanami ya sini roham toktong ale Tuhan nami makokop dohot mangaramoti huriam dohot manguluhok kuriami ada kiamat saya di hole Tuhan lau manongos akan aposo naradi marhubas itongani huriam mauliate madia sini roham nang majudo mamili akadongan nami di son naradi gabi panitia Pesta Gotilon dohot pesta puncak tahun Okumene Inklusif HKBP Depok 1 tahun 2024 on. Atong homanama bohali dohot napatauhon na sida lau mangulahon persuruom mi asaramos perbueni nauli na sida gabe tamai bay pilih sangap di guarmi jala pasu-pasu di huriam di HKBP Depok Sada. Sai homa madongani na sida sahat rodi ujung niulauni di bulan Oktober, holang di bagasang uranakmu, Yesus Kristus Tuhan syoko pami. Amin. Mga doktor ruas mahita. Hamuna ruas ni huriata, tajakom manasida marhubas di tonga-tongata, jala tatangyakom manasida, asa margugo mangaraduti sudi ulauni. Tuhan tama nama masu-masu do nama dongani. Mari demahita. martangian mahita. Ali di bata amanami na di Banua Gicang. Odo haroroan di saluhut sililo na ringgan, doot na sa ulibasa na mauliutus.
Hupasahat kami ma, siyan na nilomi tu hami, pilihan nami tu ko. Say calo may gaduap na usus di colom. Pasu-pasu may jalaramoti, asa huparhasyak kami pilihanon. Pati bulok karajaw mo di tonga-tonga ni Huriam, do di Portibion. Buhay maruhan nami marhite-hite to dim. Asalam hutada kami godang ni silolom mitu kami. Asalam gerger kami madok mauliate tu ko. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale ama nami na di Banua Gijang, say pinarbadia magwarm, say ro maharajaw, say saut maloma ni Roham di Banua Tongaon, soon na di Banua Gijang. Leom matuhami sa daryon hanguluan siya pari, se sama dosa nami, songo panesan nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unak kami togiyot tu panguncunan, palua mahami sian pangago. Hinokop ni Kristus mulat mahamu di bagasat dame. Jala-jalo hamu mapasu-pasu ni Tuhan. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamamu. Isot dakot Tuhan debatama buhina tuho. Jala asi marohana midaho. Idop pakon Tuhan debatama buhina tuho. Jala di pasaur homadamena tutodim. Amin.